Mandibulise bazalwane egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Ndibulisa namhlanje ngale mini. Ndiza nemibono ke ngoku ekuyeyam apho iNkosi iye yahamba nam endleleni. Kuqale inoba ndandisengaphantsi naku-15 ngelaa xesha ubona kwam umbono ndiphupha umnqamlezo esibhakabhakeni. Lo mnqamlezo wenziwe ngamafu. Ndiphupha ndihamba nabantwanana nje abalingana nam, ingathi besiphaa ko-age 7, 8. Sibanintsi ke sigcwele sincokola kwiingxolo kweqha. Ndabona umnqamlezo wenziwe ngamafu. Xa ndibachazela abantwana uba jongani umnqamlezo, umnqamlezo wasithela ngamafu, kubekho amafu ecaleni kwawo. Ngoku kwaphinda futhi abantwana xa bephinde bengxola, besibanintsi siyigruphu endleleni kuloo mbono. So ke ngoku xa ndiphinde ndiphose amehlo phaa bengxola aba bantwana, waphinde wavela futhi umnqamlezo ubumhlophe kweli cala. Ngoku xa sowushiftele ngapha u-cream white. Njengoba u-cream ke ngoku ndiyawubona nje umnqamlezo awumdanga umnqamlezo but ukhandwe wenziwe ngamafu. Ayabi nani ke lahamba ixesha. Ekuhambeni kwexesha inoba emveni kweminyaka 2 okanye 3, no andiqondi uba ibifikile 3, uba ingonyaka onehafu, andisakhumbuli. Kodwa ndaye ndanombono futhi. Umbono ke ngoku ndibethelelwe emnqamlezweni. Kwelo xesha inoba bendisephaa koo-15 years, uba besendifikile nakoo-15 years ngeminyaka. Ndiba nombono, lo mbono ndibona ndibethelelwa emnqamlezweni. Kukho amadoda alapha ezantsi but andoyiki. Ndivule izandla bazalwane, iinyawo ziphaa elinye liphezu kwelinye. La madoda alapha phantsi kodwa umnqamlezo uphezulu. Njengoba ndiphezulu bona baphaa ezantsi, baphaa phantsi, iinyawo zam azifika ngaphantsi. Ndilinde bagqibe, bandibethelele bagqibe. Andayazi ke bazalwane uba ichaza uthini leyo into, kodwa ndizoyazi ke ngoku ndachazela abazali bam ke kuba sikhulele nathi ekhayeni elithandazayo, ekhayeni elisindisiweyo. Utata wayengumshumayeli. So ke ngoku nabo bagange abazange bayazi. So ndizocaciseleka ke ngoku njengokuba sendiphinde ndaba iNkosi yamana indindwendwela, imana indibonisa. iNkosi ibibonisa indlela endizayihamba, indlela yomnqamlezo, indlela endayihamba, ubunzima endawubuva endleleni. So le mibono ke ngoku endayibona ndisakhula, ndizawuza ke ngoku kule mimangaliso ekhe yenzeka 2022, apho ke ngoku kuye kwenzeka into yobana ndayamkela iNkosi ke ndiseseprimary. Yes, ndiseseprimary. Ndakhula ndingayazi noba intsindiso ithetha uthini. Umntu uhamba usenza yonke le nto kodwa uyethu iNkosi ayimshiyi umntana wayo. Kwenzekile 2022 njengoba sendiye ndangumama ndatshata. Iringi ebendiyifakile, ndithi ndisemsebenzini ndiva uba umnwe lo uqinile. Inoba ndiyinxibe iminyaka emingaphi, phaa oo-5. Uqine umnwe lo engeyiyo, ebendinothi mhlawumbi ibilivovo ibingelilo noko, mhlawumbi uba ibililo ke ibilelibhetele. Ndive umnwe lo uqinile, iqinisa umnwe, icinezela umnwe le ringi. Le ringi ndingayazi inoba kwenzeke ntoni ngokuba ke ndisebenza ngoklina. Ndithathe isepha le yezitya ndithambise lo mnwe, ndizame uyikhupha. Iplati njengoba ndiyilaa nto andiyazi uba iboqozwe yintoni. Kuhambe ke ndibuye nayo ndize apha endlini. Utata alapha endlini axakwe naye uba inoba igotywe yintoni. Sizame ukuyolula kwayo iqinile bazalwane, akululanga uba iphindele kulaa shape. Kodwa wazama kangangoko uyolula ngezinto like laa nto kii-pliers. Uyolulile ndiphinde ndiyinxibe futhi ndifake. Ayibi nanto ndihamba nje kakuhle. Phinde futhi xa sendifikile futhi phaya sendilibele, nanko umnwe uphinda futhi ucinezeleka emnweni. Heyi, ndizibuza uba kwenzeka ntoni kule nto. Ndiphinde ndizame uyikhupha, ayiphumi lula ke ngoku kuba iplati ayiseyiyo laa shape yomnwe.
phinde ndibuye nayo, aphinde nayo ngapheli mandla, phinde ayilungise nayo, phinde ayilungise ndiphinde ndiyifake. Uyifakeni kwam ke ngoku okwesithathu iye yanditya umnwe ke ngoku, inditya lo mnwe wonke. Ubuya niyabona bazalwane, akusacaci noba ndandiyifakile kuba ndaye ndayikhupha. Ndiqonda uba yabona ke ngoku xa inje inoba kukhona into eyenzekayo andiyazi. Kwenzekile bazalwane, kungaphelanga xesha lingakanani, 2022 irengi ndiyikhalele ndiyekile. 2023, 2024, 2023 ekupheleni. Ndingumntu ke obethanda umamela igospel njengoba singamaKrestu, ndimamele umculo, igospel okanye iimeseji zabazalwane kuWhatsApp ndimamele ngee-earphones. Earphones zam bana ndimamela kuhambekile nini ngenye imini xa zisiya ebhegini ii-earphones ziqhawulwe zizii-piece. Andizazi noba ziqhawuke njani kodwa akubonakali ngongathi njengoba sihlala ematyotyombeni ndiqonda uba inoba mhlawumbi kungene impuku ebhegini yam, andiyazi. Ziqhawulwe ngongathi sisikere ebesibukhali kakhulu and xa uyiqhawula phaa apho iqhawuke khona ayipoqokanga, iqhawuke nje isavele laa mngxuma wawo kakuhle, zonke ziqhawulwe kakuhle zizii-piece. Eyi, ndiqonda uba mandiyilahle ndingazazi uba mna ziqhawulwe yintoni. Naxa bekuthiwa yimpuku ngeke kubonakala namazinyo empuku, ngeke kubonakala nokutsaleka, mhlawumbi ezinye zitsaleke ubonakala uba ibitsalwa, kodwa ke andayazi ndazilahla. Kuhambekile lahamba ixesha ndathenga ii-earpods. Thenga ii-earpods, ezi earpods njengoba ndizinxiba nje, yho, njengoba ndizimamela nje ndimamela ndivuya ke ngoku ndiqonda uba at least ndiyamamela nakhona khange ndizithenge emveni koba kuqhawuke ezaa earphones. Mamela igospeli, ndiyakhuthala apha endleleni kuba kuhle. Kwahambeka andazi noba ibiphelile iveki yesithathu ndizithengile ii-earpods. Khumbule apha endlini sisebenzisa iSamsung. Ii-earpods zitshaja ngalaa cable ye-iPhone, akho mntu une-iPhone apha endlini. Ndathi ndisithi mos isebenziswa ndim ndodwa, ihleli phaa ayinyakaziswa, ihleli nje iplagiwe in phaa. So ke ngoku xa ndithi ndiyatshaja ngale mini nditshaje kambalwa kakhulu ngezaa earpods, ndayifumana iqhawulwe ishiyeke ngomcwe oyi-one laa cable ingakana mos incinci. Ndafumana kulaa ndawo apho ilantukana intloko le yayo ijingile ithe, andayazi noba itsaleke xa kutheni kuba isetyenziswa ndim ndodwa. Ndazincama nazo ndazibeka phaya, ndayeka ke andamamela nto. Kwahambeka ngoDisemba 2023 ndiqonda uba unyanam noko unazo no bekungoJanuwari 2024, unyanam unazo ii-earphones, unazo ii-earpods, unazo ii-headphones. Ndithi makandiboleke ii-earpods zakhe. Hayi ke nyhani andiboleke ii-earpods, zeze singaphi? Zezithathu. Andiboleke ii-earpods unyanam, ndikhalise xa ndisiya emsebenzini sendleleni, izawucima indlebe ndingapha ikhale kule, nini ihambahambe icime nale, ndizame uyikhonektha ingakhonekhthi. Hayi, ndincame ndizifake ebhegini ndihambe. Naxa ndibuya ndizawuzama unyikinyela ide incame ikhale. Nini ndifike ke ngoku endlini, hayi ndithi kunyanam ubhuti lo kaThembile, Sinethemba, ndithi kuye, khawuyilungise mntanam azikhali ezi earpods. Yathi yena mama ziyakhala nje ezi earpods, abe zikhonektha zikhonekthe same time ngale fowuni yona le yam. Hayi, ndixakwe ukuba zikhe zindisokolise mna, ndingabi nani. Phinde ndizithathe futhi okwesibini, ziphinde kwalaa nto iyi-one, kuqale kucime indlebe eyi-one kulandele enye. Hayi, ndancama ndaziyeka kwazona. Lahamba ixesha inoba phaa kooMatshi ndathenga ii-earphones. Ndaqonda uba makhe ndiyozithenga straight ndihle ndithenge ezingathi noko zizomelele mhlawumbi. Ndizithengile ii-earphones bazalwana, ukuzithenga kwam ndamamela, andikhange ndilijonge ke ixesha uba ndimamele ixesha elingakanani. But andiqondi uba inyanga ibiphelile okanye iiveki ezimbini ziye zaphela. Ezi earphones kuphinde kwenzeka laa nto, zaqhawulwa bazalwana ii-piece, zaqhawulwa ii-earphones. Heyi, andayazi le nto, ndaqonda uyabona ngoku ndaqala ndaqaphela ke ngoku uba ayizompuku mos ezi ziqhawula le lantuka. Kwaye ibhegi yam isoloko ikum, xa ifika endlini ndiyibeka phaya. Hayi, ndingayazi bazalwana, ndiyeke ngolo hlobo.
Okay, kuhambekile ke. Kwathini nakanene ndiziyeka ii-earphones, lahamba ixesha kwafika xa simamela iimeseyiji zikaBrother Enigma. Ndazimamela ezi meseji xa ndisithi ndiyothuka into yobana ii-earphones, nayo nee-earphone eziqhawukileyo, ziqhawuke njengokuba nezam ziqhawukile but ezam izipika zikhona but ziqhawukile zizipisi ezingaka, pisanyana ezingaka. Zikhona ke izipika yonke into ikhona phaa but ke ziyaqhawula, ziqhawulwe kade kakabini. Ii-earpods zona zivele zingakhali, ezinye zaqhawukelwa yitshaja. Ndancama ndayeka. Ngoku ndisayekileyo ndimamele ezi meseji ke ngoku ndaqala ndothuka ke ngoku uba ndibuyele enkosini strong, bazalwane. Ndiza apha ke ngoku phinde kubekho 2023 kubekho umbono endiwubonileyo but bengalelanga. Lo mbono ndibona iinkwenkwezi kule xesha lasebusika xa ndiphuma ndisiya ndiyochitha amanzi uba sizawuhamba. Xa ndijonga isibhakabhaka kubekho into ethi mandijonge esibhakabhakeni. Xa ndijonga andizange ndazibona iinkwenkwezi ezingakaya. Zenze ilayini zibheka ngase-east. Njengoba zenze ilayini zishiyana nge-distance engenkulwanga. Xa uzijongile ngokwalapha emhlabeni ungathi mhlawumbi zishiyana ngo-30 centimetre uba bekuthiwa zilapha, but kuba ziphaa kuba i-distance ihandile phaa phezulu. Ziyashiyana iinkwenkwezi. Ndigqibele ndibala zingaphaya ko-30, ndandicingela uba mhlawumbi zibe ziphaa koo-30. Ngoku xa ndimala ndibala ndifumana uba ziyahamba straight, ziyahamba. So ke ngoku andazazi noba sithetha uthini kwazona. Kwenzekile kulo nyaka uphelileyo 2024, 2025 March. Ewe, 2025 March. Kusemini siphuma enkonzweni. Siphuma enkonzweni sisoneka iimpahla ke bezishiyeke ngezolo. Xa ndijonga esibhakabhakeni izulu likliye, kukho into eshayinayo phaa engathi yinkwenkwezi. Le nto xa ndiyijonga hayi mani, bendicinga ekuqaleni bendithe mhlawumbe yi-aeroplane iphezulu kakhulu. Xa ndiyayijonga hayi bo, imile le nto ayihambi. Heyi, ndiphosa amehlo ndiyijonga, ndibize umntanam intombi nathi ndithi, yiza khawuke uzojonga azobona naye eze. Ndincame ndithi, heyi khawubize sapha ifowuni ndibize udadewethu ngaphaya uphumla azobona naye ayibone lo mbono. Le nto inje iyashayina, ishayine ingathi ivulele kukhanye kakhulu. Ucinge ilanga likhona kungoo-3 emaxesheni. Ilanga likhona, ishayine kakhulu iphinde iye ivale. Xa ingathi iyawuvala umlantuka but ingacimi ukukhazimla kwayo. Iphinde futhi iwuvulele, ishayine. Oko siyibukele and ke ngoku akukwazi noba ungayithatha ngefowuni laa nto. Ifowuni andiqondi uba inoyifikela. Khange ifike kwayona engqondweni yam uba ndingayithathela ifowuni. So ke ngoku siyibukele. Nini ndiyabona ngoku sekubonakala uba ngoku siyibukele sagqiba. Nantso imuva ke ngoku yashifta. Yaya ke ngoku imane isenza loo nto, imane ikhanya kakhulu iphinde iye icime. Iphinde ikhanye kakhulu iphinde icime. Njalo njalo. Iphinde iyosithela ke ngoku emafini. So ke ngoku kuphinde futhi kwenzeke apha kwezi veki ziphelileyo. Ndiza apha ndiyaphuma kuphaa leyithi ko-6. Imiqondiso esiyiboniswayo esibhakabhakeni. Ndiphinde ndayibona futhi inkwenkwezi, ndiyibona phaa njengoba besezikhonana nezinye. Yona ivele yathi gqanga ngelayithi enkulu. Xa ndiyijonga yavulela kakhulu yaphinde yangathi izayicima. Yashifta, yahamba yavela yanyamalala esithubeni. So ke ngoku imiqondiso esiyiboniswayo inkosi iyasibonisa into yobana bantwana bam, lungisani ndisondele, lungisani ndiyeza. Kuba kaloku bekuthethiwe ngemiqondiso uba sawubona imiqondiso esibhakabhakeni nasemhlabeni, sizibone izinto zisenzeka. Owethu uThixo unguThixo onobubele othembakeleyo. Ndiyambulela kakhulu ngosibonisa ezi zinto. Ndithi mandishere bazalwane ukwenzela ibandla leNkosi Yesu livuke liyazi into yobana uyabuya. Inkosi ke ngoku indibonisa kubekho nto eye yenzeka kum bekungu-2024, yes. Apha bendingumntu ebezitya, ozityileyo iipilisi kancinci, hayi kancinci futhi. I-treatment ukuthetha oku. Ndiyityile, ndayitya iminyaka ndiba ndithandaza, Nkosi ndicela undiyekise ezi zinto,
ndicela undiyekise ezi zinto. Umthandazo wam isoloko nje xa ndikhumbule ibe ngulowo. Ngoku uzothi ngenye imini ndisekliniki ndiyele le nto yezi treatment ndini. Xa ndifika phaya ndihlale silindile, ndiyaphangela nophangela ngapha. Ufike phayana oonesi abakafiki, sisalindile, ndiyapenika, ndiyaphangela. Kufike izwi ngaphakathi kum ongumoya oyingcwele and ndiye ndayazi uba ngumoya oyingcwele. Lathi elizwi, lathi jonga apha ngaphakathi. Ndazijikeleza izitulo, ndimamele ilizwi lithetha ngaphakathi kum. Lazijikeleza izitulo ndabajonga bonke, ndithe xa ndigqiba ubajonga, lathi izwi, wena uthi unenkosi kodwa okanye utheni, ulinde kunye nabo bangakholwayo apha. Ulinde iipilisi kanye nabo bangakholwayo. Yho! Landihlala elo lizwi ndothuka. Ndithatha nje le treatment sendinento endihlaleleyo ngaphakathi. Yho Nkosi, ndicela undincede Nkosi, ndikwazi ukuba ndikwethembile. Ndiyayazi uba iNkosi inawo amandla, ndiyayazi uba iNkosi iyakwazi ubaphilisa abantwana bayo. Ukuqaphela kwam kubona into yobana abantu abatya iitritmenti izifo ziyotyhela ngaphakathi. Kuvithika isibindi, zizintso ziba rongo umntu ebengenazintso. Zinintsi into ezenziwa zezaa pilisi zityiwa okokoko. So eyam iNkosi iye yandihlangula ngolo hlobo bazalwane. Ndithetha nje ezolantuka iipilisi mna ukuzitya 2024 ndithandaza, ndizivimba ukutya. Bazalwana, xa sizivimba ukutya ngelizwi elikuMateyu, Mateyu 6:16. Asizivimbi ukutya ube uchazele ebantwini uba ndikwi-fasting, iNkosi ithi siwufincile umvuzo wethu. Kodwa xa uzivimba ukutya, thambisa intloko yakho, uhlamba ubuso bakho uthambise. Eyethu iNkosi ifuna kungabikho mntu waziyo. iNkosi iba nawe endleleni. So ke ngoku umbono iNkosi yandibonisa wona, indibonisa kukho lo tata usehlele ecaleni kwegeyithi enkulu. Kukho abantu abaninzi, abo bantu bamtshovela iipilisi, iibhoksi zantathu zeepilisi. Ndizidedise mna, ndizisuse ezi pilisi. Xa ndizisuse ezi pilisi ndihlabelele umhlabelele othi wakrazulwa ngenxa yam. Ndithe xa ndihlabelela lo mhlabelelo, kwakho amazwi amaninzi andilandela, waphiliswa laa mntu kuba ndigqibele sendingasamboni ehleli phaa phantsi. Ndabona uba iNkosi yandithuma uba mntanam, thetha, abantwana bam bayaphela ziipilisi. Ukutya itritmenti umthembe njani na uYesu? Kanti uthembe netritmenti ngapha. Uba uyityanga uqonda uba uza kufa. Ithi iNkosi akunjalo. Thembani mna bantwana bam, thembani mna, ndinidalile. Lowo othembile eNkosini kodwa kufuneka abe thini? Abe nokholo. iNkosi iyabahlangula abantwana bayo. Ndinguye lo. Okwenzekileyo ke ndaye ndacela uxolo yintoni? Ivaksini. Ivaksini bazalwana, njengoba siye sayihlaba sisoyika ukufa oku bekubaliwe. Sayihlaba ivaksini ndaqala ndageyina iweyiti mna 2020. Ndavuya ke ndibona uba yhu, finally ndide ndageyina. Kanti izise into emzimbeni. Okwesibini, ndacela uxolo lwevaksini, ndacela uxolo lwehlaba inaliti le sipriventa ngayo. So ke ngoku ndacela uxolo, ndaqhawula zonke izinto, ukusebenzisa izinto ezirongo. iNkosi ayizifuni bazalwana. Kufuneka thina singabazalwana, oomama ke sendichaza koomama abatshatileyo. Bazalwana, iNkosi ifuna sithembe yona. Mna andisazisebenzisa ezo nto, iNkosi yandinceda. Ndohlukana nayo nenaliti. Ndathi iNkosi, ndithembe wena, ndicela undivale isibeleko, ndiyabulela ngabantwana undiphe bona. iNkosi ke ngokuthanda kwayo, uba ithi kwanele ebantwaneni kwanele, kodwa uba ayikagqibi isafuna ukusikelela ngabantwana yokusikelela. Dade, ndithetha noodade ke ngoku abasindisiweyo, abantwana beNkosi. Nabangekasindiswa mabeze, iNkosi ifuna basindiswe abantwana bayo. Ifuna babe ngaphakathi esibayeni. So wethu uThixo uzele uzosikhulula kumakhamandela kaSathane. Ipilisi ikhandwe sisandla somntu. Ipilisi yenziwe into yobana mayingamnyangi laa mntu kodwa mayibe ngathi iyathomalalisa. Ipilisi mayithomalalise nje eso sifo kodwa abe egula, eqhubekeka edleka ngaphakathi umntu. Bazalwana, izifo ezirongo, iiswekile,
ii-high blood, izifo kuthiwa umntu xa engaselanga uyawa aqikileke alantuke. Kukho izifo, ii-cancer, kukho i-HIV, kukho ii-TB, kukho zinintsi bazalwane ezi zifo kuthiwa zii-dread diseases. Andizange noba zibizwa njalo kodwa zibizwa kakubi. Kodwa owethu uThixo unguThixo othembakeleyo, uthi mabaphume abantwana bam kwiipilisi kuba kaloku xa umthembile uYesu uthi uthembe njani kuba kaloku nali ithemba lakho epilisini. Kutheni umthemba njani yena? Inkosi ifuna simthembe ngentliziyo yethu yonke. Uba unakho yena Nkosi wawubaphilisa ezibhalweni kwincwadi zikaMateyu, ubaphilisile noLuka, zonke ezaa ncwadi apho ebehamba khona iNkosi uYesu. Ubaphilisile, kuthiwa bephilisa zonke izilwelwe. Kodwa kutheni namhlanje singakwazi uba sithi Nkosi ndiphilise naku ukugula? Owethu uThixo unguThixo othembakeleyo bazalwane. Mna ndiyazi uba ipilisi ndiyigqibele nini kuba ndithi ndisiba nentloko ndithi Nkosi nantsi intloko ndicela undiphilise. Inkosi yondiphilisa iyandiphilisa ngokholo. Kufuneka sibe nokholo, sicele ukholo, sicele ukongezelelwa ukholo. Abantu bayabhubha phandle, umntu afe ezitya nezo pilisi kodwa abe engenalo ukholo enkosini uba inkosi inondiphilisa. Inkosi ifuna ukukhulula abantwana bayo, ithi buyani, buyani. Inkosi iyabuya, so ifuna into yobana masilungele ukubuya kwayo. Not uba ke ngoku ndithi abantu abangekakwazi uba baziyeke iipilisi abazoncedakala. Inkosi inothando, inkosi iyabathanda abantwana bayo kodwa ifuna sithini? Sithembe yona, sithembe yona ngempilo yethu yonke. Uthi lo ungalahlekelwa lo ulahlayo umphefumlo wakhe wowuzuza. So ke ngoku xa uncama konke, ukuncamela uYesu Kristu, uyawuzibonakalisa kuwe, uyawuzibonakalisa kuwe bazalwana. Inkosi ikwenzile okuninzi, yandiyekisa ke ezo earphones, yandiyekisa yonke into nje ndohlukana nazo. Ndiyambulela wethu uThixo, kanti uzondithetha, uzomane ethetha ke ngoku kum xa ndileleyo noba ndihleli. Ndithe ndilele kwenye igem nakho ndiva izwi. Eli lizwi lithetha lithi glimpse of heaven, glimpse of heaven, glimpse of heaven. Litsho kum ndilele ingathi litsho su. Xa ndiphaphama limana sitsho kwenye ngoku selisitsho ngaphakathi, glimpse of heaven, lithi ulunya. Heyi, ndiqonda uba heyi, ndiyayiqonda uba lilizwi lenkosi eli. Ndithi Nkosi ndicela undazise ngoobani abayawuba nolunya. Inkosi ke ayandiphendulanga ngelo xesha. But kutheni ngenye imini ndisuka emsebenzini xa ndisathi ndifikelwa bubuthongwana nje obuthile ndisebhasini, lafika izwi lathi bonabo bamxulu bangamatye. Yho, ndaqonda uba abamxulu bangamatye nguStefani, nawe Nkosi waxulutywa ngamatye. Uthetha uthini? Ndifike endlini ke ndilungise ukutya kuphekwa uthweni before ndilale nje uba ndizawufunda iBhayibhile, sifunda iBhayibhile nabantwana bam. Ndatyhila kwincwadi apho uYohane bethetha ngoStefani, ukufa kaStefani, uxutywa nguye ngamatye. Ndingakhange ndibe ndityhila nje incwadi ndikhe uba ndikhangela, kodwa ndivele nje ukuvula kwam izibhalo ndayibona inkosi ithetha ngaloo nto. So ke ngoku ukushera imibono kaThembile nokushera imibono yam khange kube yinto elula abazalwane, kodwa inkosi ifuna ndishere, inkosi ifuna ndithethe. Iyathetha kum, iyathetha uba mandithethe, mandithethe ngoko inkosi andenzele kona. Ngoba wethu uThixo unguThixo othembakeleyo kakhulu. Umbono ke ngoku ebendikhe ndawubona kwezi veki ziphelileyo, ngamanye amaxesha ke ndiwubona xa ndicimela ndisithi ndiwubone. Ndibona inkosi ihamba emoyeni, ihamba apha esibhakabhakeni. Ndaze njani uba yinkosi? Inxibe, inkosi njengoba ikwazi ukuza ngomzimba womnye umntu, iyakwazi ukuzenza uba fana nathi nje kanje. Kodwa ngelaa xesha ndibonayo ke mna, ndibone ngeenyawo, ndiqaphele ngeenyawo ezimhlophe. Imibono ethi gqi ndicimele ifasti, bazayazi abazalwane abadla ngoboniswa kanjalo. Iba fasti kodwa ufumane uba xa uyichaza ufumane uba iba yinto engathi indana, kodwa ibande but ibonakale okwephanyazo. So ke ngoku ndibone iinyawo ezimhlophe ziyahamba. Ndothuke xa ndisonyusa amehlo ndisithi ndibone uqala esinqeni sisombatho ukuyotsho phaa ezinyaweni.
but iinyawo ndiyazibona. Sombatho esimhlophe siyotsho phaa ezinyaweni. Xa ndiphinde ndisonyuka ndithi ndiyajonga ukuya phezulu, ungumlilo oqala esinqeni ukuyotsho phezulu. Lo mlilo njengoba eflathele ejonge le, lo mlilo uyavutha, uvuthela ngase-left. Andiboni zandla zogqunywe ngulaa mlilo, wombethe umlilo. So ke ngoku njengoba embethe lo mlilo, umlilo nje njengoba siwazi. So ke ngoku ndimbone ehamba, iinyawo zisithi zihamba, ndiboniswe ziinyawo ezihambayo esibhakabhakeni, ndayazi uba yinkosi. So ke ngoku ndiwonisha abantu ngoFacebook. UFacebook xa kuvuka kuyizolo, yes, xa uvuka kuyizolo inkosi indithathile ngomoya, ndilele. Inkosi indibonisa kukho ilogo ngapha esibhakabhakeni kodwa kwelaa cala ngase-east. Le logo kaFacebook njengoba ebhalwa kanje enalafu ujonge esuka, ubhalwe kakhulu. So ke ngoku ndiyiqonda, ndiyazi uba nguFacebook lo. Ndijonge xa ndithi apho kuphela khona lo F kukho ilahle elibomvu. Eli lahle isesibhakabhakeni mos le nto but not phezulu kakhulu. Eli lahle elibomvu ndithi ndisalijongile eli lahle lihle litshone ezantsi. Xa litshone ezantsi lishiye umgaqo womlilo, umgaqo wobu-orenji, ubu-orenji bongathi bomlilo, njengoba ubukuyibona into xa irhuqwe phantsi esantini iba njani. But ngoku inekhala e-orenji elaa lahle. Indithathile inkosi ngomoya yandisa kuloo ndawo. Xa ndifika phaa kulaa ndawo ndafumana amangcwaba. Ndifumene amangcwaba, elaa lahle litshone engcwabeni. Abantu mabalumke ngoFacebook. UFacebook akalunganga. Ndiyayazi uba abantu bayamthanda uFacebook kodwa abazalwane, abantwana bethu bayamthanda uFacebook. UFacebook akalunganga. Anditsho uba ezinye zirayithi kodwa le ndiyibonisiweyo mna ndiza ndizowonisha abantu kuba mna andinayo. Ndayikhupha kuba kaloku kwakulukhuni kwa ukuyilandela ndingayazi noba yinto enjani le, ithini na into yayo. Kodwa inkosi indibonisile ngoFacebook uba uFacebook usa umntu phi engcwabeni. UFacebook akalunganga, unezinto ezirongo. Unezinto ezirongo ezingasulungekanga, izinto ezingekho clean, izinto ezo ezawuthi umzalwane eneFacebook efowunini yakhe, ezawuthi xa ibuya inkosi asindeke ngenxa yalaa fowuni. Ixwaye izinto ezinzima kuba kaloku uFacebook uthi usaphi uyamtyhila ubone into ubungakhange uyilindele, ongakhange uyipowuste wena. Mhlawumbi wena ungenile uba mawungenele izinto ezirayithi but zivele ziphophe in izinto ezisabekayo, ezingamanyala, ezingamanyundululu. So ke ngoku umzalwane akafanele. Inkosi iyasithanda bazalwana sonke. Inkosi ithi buyani, buyani nina bangekasindiswa, buyani nizilahle izinto zeli hlabathi, buyani nina bangamagqirha. Amagqirha inkosi ithi bayatsha esihogweni. Uthembile ubabonile esihogweni? Abantu abasesihogweni bazalwana bafuna nesiphu le yamanzi, abanawo banxana oko bangenayo phaya. So thina sisenetshansi bazalwana, masithi ngale tshansi siyifumeneyo siguqukeni siyeni enkosini. Mabaguquke abantu bazishiye ezeli hlabathi. Afuna intsindiso umntu. Ubuyabona uba apho ndikhoyo ayikho intsindiso, kuthethwa ngentsindiso. Lwela umphefumlo wakho ungajongi uba ubani uzawuthini. Lwela umphefumlo wakho ungajongi ubani uzawuthini. Akazunceda nganto, yena uzawulwela yakhe indawo. So ke ngoku akubalulekile uba ungaplizi mntu ngobomi bakho. Pliza inkosi ngobomi bakho, inkosi uYesu, yena usidalileyo. Singalahlekiswa bazalwana. Into zezithixo uthi ubone utamkhulu, nam ndibabonile ootamkhulu, utata wam esandawusweleka ndambona, kodwa inkosi ithi aba bantu akungabo, bona baphumziwe. Kodwa amadimoni athathe iimeji yalaa mntu azenze yena, athethe athi ulambile, athethe athi uthenitheni. Bafuneka elaa gazi uba niphalaze igazi, bathathe inyama, nina nishiyeke nisitya amalaphu nithi nitya inyama. Bazalwana, inkosi ithi guqukani. Guqukani niguqukele enkosini, niguqukele kuYesu. UYesu ufuna nothi zonke iinkonzo. Uthi bawuthi inkosi, inkosi, sasingathe na egameni lakho sakhupha iidimoni,
sasingathi egameni lakho saprofetha. Bazalwana, ukuphiwa iziphiwo yiNkosi esiphe zona, kodwa akuthethi into yoba sawulingena izulu ngoprofetha, sawulingena izulu ngothandaza okanye ngokhupha iidimoni, ngokwaziwa mhlawumbi uhlabelele enkonzweni okanye uthandaza ngamandla. Awuzungeniswa yiloo nto ezulwini. Intliziyo ehlambulukileyo ithi iNkosi umthetho omkhulu ngokuba uthande uThixo wakho ngentliziyo yakho yonke, ngomphefumlo wakho wonke, ngamandla wakho wonke. Owesibini umthetho okwafana nalowa, thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda nawe. Njengoko uzithanda. Ummelwane ke akunguye lo yedwa okufutshane, ummelwane nguye wonke umntu ongumntana wenkosi, kuba kaloku singamasebe alo mdiliya unguYesu. Umdiliya, isebe alikwazi ukuthi komnye umdiliya hamba wena andikufuni, okanye amalungu emzimbeni lithi ilihlo kwimpumlo lithi hamba wena andikufuni, kuba amalungu wonke anomsebenzi wawo. uYesu Kristu uyanithanda, uYesu Kristu uyasithanda iNkosi yethu. Nomoni uthi izono zawuba mhlophe njengekhephu. Sisuka apho bazalwana singekho perfect kwathina ngoku sisindisiweyo, kodwa wethu uThixo uyasilungisa. So yizani bazalwana, yizani kuYesu. Uvulile izandla uthi ndime emnyango ndiyankqonkqoza. Uzivulile iingalo uthi yizani, guqukani bethuna, ningathembeli izinto zezinyanya, ningathembeli kumagqirha. NguSathana yonke lo wenza le into. USathana uthatha isipho somntana enkosi, asiguqule afune makabe ligqirha, ayothembela kwiinto zobumnyama. Kodwa uYesu uthi umntana wam emdalile nje emhlabeni umdala enesipho esithile ukwenzela azokwenza wona lo msebenzi apha emhlabeni. Kodwa uSathana ayiblokhe bazalwane. Ndicela niyazi into yobana into ethiwa bubugqirha ayisi mntu ezulwini. Noba umntu angagqirha ngapha aphinda adude ngapha enkonzweni, akazulibona izulu ngenxa yobugqirha. Inkosi ifuna mandithethe inyani bazalwana, mandiyithethe. Inkosi ifuna ndithethe le eyinyani into, nokuba into ifika kabuhlungu emntwini kukhona umntu azawuguquka. Kuba kaloku mna kuqala ndisenza okurongo, inkosi ivele ingqale straight kulaa ndawo. Ingqale straight kulaa ndawo enxebeni indixhele laa nto ukwenzela uba ndizoguquka. Indincedile yam inkosi kwaye isandinceda bazalwane. Andikho perfect, ndingothunyiweyo, ndithunywe iindaba zezulu. So ke ngoku nani bantakwethu ningekaguquki, guqukani nize kuYesu, ixesha lisekhona. Ngoba ixesha liya ekufinyezweni, icango lenceba liyavalwa. Abantu babhubha imihla yonke, uqonda uba inceba akasayifumani kwelaa cala. Once afuduke kulo mhlaba inceba ayisekho. Ngapha uyawudibana nenkosi umntu sengasayazi ubana inoba yiyo inkosi le enobubele. Ayiseyiyo leya iba nobubele, inobubele kuba uselapha emhlabeni, inenceba kuba kaloku ithi ndibafele abantwana bam, mababuyele kum. Bazalwana, buyelani enkosini, buyelani enkosini. Sendisitsho ke abangekasindiswa mababuyele enkosini. Thina singabazalwana masiqhubekekeni bazalwana ukwenza okulungileyo kwenkosi. Sithobekile, inkosi isincede siyongena ngawo amasango eYerusalem, amasango amakhulu, lo mzi mhle umkhulu.